Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Kışın patlıcana para vermiyorum. Bu yöntemle kilolarca saklıyorum. Bahçeden topladığım patlıcanlarım var. Evet, musluk altında bol su yardımıyla yıkayarak fazla suyunu süzdürüyorum. Evet, patlıcanlarım hazır. Baş taraflarını kesiyorum ve kabuklarını soyuyorum. Evet, patlıcanları soydum. Gördüğünüz gibi yuvarlak halka olacak şekilde kesiyorum. Bir tepsiye alarak üzerine tuz ve su ile bekletiyorum. Evet, diğer patlıcanlar için tuzlu su hazırlıyorum. Musakkalık patlıcanlarımı da şöyle kalın halkalar şeklinde doğruyorum. Fazla ince doğramamaya özen gösterelim. Şöyle orta kalınlıkta iri iri doğrayalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, patlıcanları doğradım. Tuzlu suda karası çıkana kadar bekliyorum. Daha sonra suyunu süzerek bol su yardımıyla yıkıyorum. Yıkadığım, suyunu süzdüğüm patlıcanları fırın tepsisine pay ediyorum. Üzerine şöyle göz kararı bolca her tarafına gelecek şekilde sıvı yağ, birer tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Güzel bir şekilde harmanlayarak yayıyorum. Evet, diğer patlıcanlarımı da aynı yöntemle hazırlıyorum. Artık fırına girmeye hazır. Fırınımı 200 dereceli fanlı fırın olacak şekilde önceden ısıttım. 3 tepsiyi birden fırına vererek kızartıyorum. Evet, fırından çıkartıyorum. Yumuşacık lokum gibi oldu patlıcanlarım. Kendi halinde soğumaya bırakalım. Soğuttuğum patlıcanları şöyle ezmeden bir spatula yardımıyla bir yemeklik olacak şekilde buzdolabı poşetlerine pay edelim. Dilediğiniz miktarda pay edebilirsiniz. Evet, kışın çok büyük kolaylık oluyor. Buzluktan çıkartıyorum yarı bir şekilde. İster musakka, istersen daha farklı yemeklerde hazırlayabilirsiniz. Havasını alarak bağlıyorum. Diğerlerini de poşetledim. Havalarını aldıktan sonra bağlıyorum ve buzluğa atıyorum. Evet, yemeklik patlıcanlarım hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.